tau na whata o to fwoi tō whanga ma malolongo le nei e fiafi. Ia I te leo nisi o vahenga o le lalolangi. Te lo le taimi nei Samoa ia o le ia ua loloto lava ia le tūlanga whi le wo o ia le miti a nisi. Ia pia fwoi nisi o vahenga o le kelope. Ia awala manatu lava e toe whai atu si tātou whasoa ma si tātou lai o whai fwoi se leva ua e leo toe whai atua ia si tātou pokala mo le tau longo ia ono le pisi lava fwoi whea mga luenga manisi o vahenga. Ia o manatu a mawal ni ewa noa e whai ona tātou whasoa matu ina atu nisi o tūlanga fwoi a wā ia le nofo sila fia e tātou tunu ia misi lava nei tātou o mapaanga I lantou o lo whai ona a vea pea ia le polokalame whatau waale nei o le tau longo ma le tau tua le Samoa fina pai mauto o mapaanga. Whatalo whatu nei tātou o ma paanga masani I lantou o lo whai ona a vea pea le tātou tutua ma le tātou whasol nei o le Samoa fina ia so se taimi lava o lo whai ona tu ina atu ai ia mawina tu le tātou pokalami ia ma le tele lam fwoi o nisi o vahenga o lo whai ona whaso ina atu lungo le tātou I tu lau. Ai whai fwoi lungo le tātou YouTube channel. Whatalo fwoi le au mātutua. Ia e misa fwoi le au whai ngaluenga pa ia le tua. Ia male mamalu la sila si tātou tunu le ale o lama se whamatalanga. Ia pa ia mamalu sa ma whai ngalo tātou tunu. Ia o manatu. Ia la real nei taimi tātou ti talatala no ma whasoa. E fwoi nisi o vahenga e longo pui e li ele mamalu le tātou tunu. Ia awala fwoi le no fosila fia. Ia male angatu le tātou tunu ia I le whailonga ina I fwoi o le tātou tutotas. E leo toi pōma le o le ua toi fitu aso o nā tau nua tu leo le tātou whainga malanga. Ia le aso mua iuni ia po le aso whapeo na sisi nā e ai le tanga vai o le tātou tunu. Ia I le taimi fo I whailonga ina I le tātou tutotas. Ia ua toi lavol vai aso a tole nei. Aso nga fua le vai aso fau a matapol kalame pio na fuafuaina. Ia awala wa fo'i ia le whailonga ina o le tātou malo tutotas o le tātou tunu. Ai wo manatu fo'i lea tātou tutano ma whaasoa au mai fo'i soufila ngalo ia Samoa pe a whapea o le nau lo e maleifua ma e mai mo mai le tātou whaasoa. Ia a whapea fo'i la lawa le taimi te whai ona e mai mo mai le tātou polkalami. Ia e mwhai fo'i ona e whaasoa mai ma kometa mai lalo le tātou tutua ma le tātou laiwi ni vango le fiafi. O nisi o vaenga fo I lea ma le wha manatu I lo tātou tunu au tātou wanga atuai mo le wha ilonga ina o le tātou mahalotu tuatas. O nisi nei o taimi fo I lea ma whai o nā tātou maitau ina I le te tele, le to tele ma le tūlanga fo I lea o le lolofi atu o tātou mahalo. Ia mai lātou fo I ia o nei tātou turisi. Ia o lo whapeo nā ngātu I lo tātou tunu e mai moina fo I le la le leima le mātongo fie. Ia matala abe whapeo na tuina mai si o tātou tunu. Ia o nisi nei o taimi a whai o na whailonga ina lo tātou tutotas. Anga I antuai ele ngata la fo I lea o nei o tātou malo fo I lea tourist. Ia au nei o tātou lava ia tangata o leva nā mauma whapeo na saili manuia I nei tunu. Ia te lole to tele o le tātou tunu whapeo na iele fōwhanga I atu. Ia mō si o tātou tunu ia wala wa fo I le wha moe I le tātou tutatas. Tā ua ia o le tūlanga leo le tātou wama ai. Ia man tātou tō manatu ma ai ni tūlanga fo I lea awale tātou te langu sua ma tātou tongi aso whaatasi tongi maa whaatasi le tunu. Ia o le ase vaenga fo I lea ma whai ono tātou au nai. Ia awala walea wha moe. Ia ma le tali ngā malo le angatu ia ilo tātou tunu. Ia mo le tātou tutuatas. E tā ua ia o le vaenga leo le tātou wama ai. Ia I le topena ina wha matangofi ina. O lo tātou tunu. Mai tauina pēr ma ai pēr a ole malanga mai fo'i ma au mau ne tunu.
ia o le tele la fo te me te fai malanga tu ai si tātou tunu ia e mai tauina pea ia le tele fo i leo la pisi e fa pe ona la fo te fala ia ai mai se lava ia le anga ia fo i lea tolo i le anga i tua inu i tua ia mi se fo i o sana fai mai tauina ai fo i lea le to tele o i la tau fo i e fe malanga ia matau ai la pisi te fala ai mi se lava ia tonga vau ia se i tulo fo i le whaafonga mai le tātou tino. Ia ai o le whaamanatu ma le taulongolongo le tātou pokalami Samoele tunu pele. Ia o le ua anga ia tulu tātou tino. Ia mo le whailonga ina o le tātou malotu tuatas. Tā ua pea whaapea o o le tangata fo i lea o lo ia i le loto atunu. Ia ma le loto sa ili malo ina ia manuia. Ia Samoele ngata mo nei au le anga ia tu le lumana ia e se le tau o le tātou ngā lulu e whaatas o le ase vaenga ma whai ona tātou o ona ma tātou ngā lulu e whaatasi e lango sua le pito la au o lo tau ave le tātou e le tātou whainga malo ia e o se vaenga ma whai ona tātou ngā lulu e whaatasi tasi leo vaenga tātou te au ona i mo Samoa o le ase vaenga i titi ma whaiona e whaia ia ma afa pea lava o le piki ina i lungo o le lapis ia o se vaenga tā ua le na e ma whai ona e au nai ma e ngarua e mo Samoa e watu ai le wha manatu ia ma le taulongolongo le tātou pokalami Samoele tunu pele ina ia wha pea ono tātou ngā lue whaatas e le ise e le mawhai ona o atu ia tunu foi lea ele mawhai ona o atu tonga wha mātanga o fie Samoa ia peo atu foi fiti po fia lava le atunu e ngā lulue whaatasi lava nei o tātou tangata Samoa o oe mā e tātou te ngā lulue whaatasi ia mole manuia o Samoa a whaapela o e foi lea o le tangata o iante o le loto nu o lo iante o le alofa ia Samoa ia vai ole e pei o le to tele foi lo tātou ele manatu mafa iai ia le tūlanga leo le anga i lava ia wa ai e o tamata ia o tātou iai fo ia i Samoa ia me leo le e misa i lātou fo i lea e ti tū o le tamani ona uma na inu le apa ingu tongi fo i lea ia pea hova e vai tu lo le nisi ia tongi le apa ingu po le ala vale la pisi fo i lea tongi ta fala le ma se manatu ma mafa fo i lea ia i ngā luenga ma le mea lai o lo fatino ai o se tūlanga ia e watu whaafautuanga Samoa ele tunu pele ina ia tātou ngā lue whaatas e le leile watu fo i lea o tangata mai moa ia e wa ai lo tātou tunu ia o se atunu o mātango fie whatalo whatu leu so ia tau e maa ia lo mafuta mai lungo le tātou YouTube channel ia e mise fo i o le whalitua ia whae nuu Anastasia e malo soifua hi McFall ia penina sua ia mise fo le fionga ia le tua vao si o le tua vao malo soifua mrui le sunga toina ia male malo le tātou tunu o le whapeona mai mo mai ia so le ntene ile sa whaamnatu inai ia le tāua le sisio manga ia mai fo i saunoanga le fionga ia i le minista le fionga ia Alivena o le pui o le tātou sisio manga o le ngā luenga whaito o teli o le ngā luenga whaiwhatasia le tangata tangata o la umalama wai langa o le sisio manga e mawhai o na afia ai so o se tangata soifua i lunga o whunga ele ava pela o e leo matua mafa ia i lau sila malau mai malau ba ai ia au te lo se tūlanga tāua e mawhai ona e toi sila iai ma e toi manatu iai ina ia mawhai ona manuia ia oi au te manatu fu ilea na oi le te mile nei ia tu ma mauli tō wha ma le whautanga ma e va ai i le manuia le ngata o lupa aina ia manuia o lo tunu ia mise lava ia o fuanga lalu bawa o sio tātou tunu ona i vaenga ma se taulongolongo le tātou pokalami le anga o le ato to tele ia
ia nei tātou mālo mai tolu aso leo wa whaatino ina ile tātou sisingafua. E le leileanga ia tu fo i leo nei o tātou tangata mālo mai whafu. Ia o lo mātango fie se o tātou tunu. E le whapea fo i lea na o polu na o pia le mea lo i ele taulanga. Ia po vahenga fo i leo lo ia whaletali mālo matulanga wapena. Ia nga ia tu fo i nu uitua maso se vahenga. Ia malato mai tauna e se le mātango fie o Samoa. E toi o, e o atu lama toi o mai. Ia mai le tala lele. Ia longo mai fo i lea tala insi i woma pa anga mai lantou fo ia ele i o mo atu i Samoa. Ia ona toi nga ia tu leo le tōteri. Ma maua i tupe te leo le tātou tunu. Ia mati na e mamanu i Samoa ato. Ia pe ia no fai atu ma utala no atu. Faso atu e lea o ia fo i lau puata ma fai ngā. Ia o nai nā li tō whama le whautanga i lo tātou tunu. Ina ia tātou ngā lulu e whatasi e. Mese lava le taimi leo le sisi ngā fua. Ia o ne ato o tele ia lo tātou tunu. Ia mese lava ia nei tangata fo i lea tā whawhau mai mo atu ia Samoa. Ia le au mai fo i lantou au mai le tala le lei. Ia ina ia whapeo na toi anga ia tu le tō tele. Ia ma watu tupe tele ati na e ia Samoa. Ia, ona i mai ngai pe ona ta upo mo mona pe ona fia whaso ai ma tātou tatanoa. Ina ia ho one li taimi e pai le whana ma mata le tātou sisi ngā fua. Ia a o lo ma ia le mātango fie o Samoa. Le angoli tala lea o lo wha lele i tawhai e fia o le kelope. Ia o Samoa le penina o le Pasifika. O Samoa o le atunu mātango fie o le atunu e wha keru si anoina o na tangata. Ai a wha peala e o tu taimi fo i leo le tātou sisi ngā fua malanga atu ia le au mai moa matangata mai moa atu ia tunu o nei. Ia ai o atu lo tātou tunu o se tūlanga wha le tonu. Ia longo wina. Ia wa vea ia tā moa. Ia nei o tātou tangata o lo whai maa me pasa. Ia mai lātou o lo wha peo na tala ina le tala le leifo i lea le whaalau loa ina o se tātou tunu. Ia ai o atu tangata mai moa ia Samoa o se matu atu langa wha le tonu. Ia, na ona tu atu lava iau tafa Samoa le tunu pele. Ina ia tātou ngā lulu e whaatasi ai. Ia o ane taimi o e sisi ele tanga vai o le tātou tunu, ma whailonga le tātou malo tutotas. O atu ia tangata mai moa. O lo whapeo na manuia, ia malei ma matango fie, ia se o tātou tunu. O lisi vaenga fo i lea e amatu whaafautuanga. Ia. Ia Samoa, ia malu tātou tunu. Ina tō o lo whapeo na lala ma pāpā ao i Samoa. E se le matanga fo i lea ma le whaamātangata. Ole tūlanga leo le wā ai tu fo i lea i me tutupu i tono se tātou tunu. Ai mai se lava ia e tau peo lolo pe wha pe tupu fo i lea i se Samoa o le malanga tu i pafo. Ia masia si atu i lo tātou tunu. Ai a wha pe tupu ane tupu i nei tātou mahalo tā whawhau atu fo i lea. Ia i le tūlanga le pe o na mai tauina ma wā mai fo i le tō telo le au se i ato. Ia manisi o tūlanga whapena, ia o tūlanga nai whaanoa noa i lava le loto. Ia o te lo se tūlanga, ia mase vaenga fo i lea toe ai ia le matanga luenga o leo. Ia o te loa i le tau na tu watu lava, ia watu fo i lea o se tualang. Ia i lea fionga le komisina, ia mise fo i lea fionga i le minista. Ia matangata halau tele o le tātou tunu. Ina ia mawhai no tātou ngā lulu e whatas. Whai e te maitau ina ni tūlanga whapea po i lea o tupu. Ia i se uso fo i lea ia po se tua whine. Ia o nei o tātou mālo asia tui whafo. Ia e maitau ina nisi o le tātou tunu e mese lava tupulanga talavau. Ia o whatino se tūlanga mātanga whapea. O le tātou ngā luenga whai whatas.
I tātou tangata anu sa moe pui le tau le leia lo tātou tunu. Ia te tau lavono tātou ngā lue whaatasi te neia ia vaenga. Ai le whape fui lea wai vai atu lewa ua se ia le tomititi fui lea le atu. Le atu le pālangi mo le tūrisi fui lea ta whaua tuisi o tātou tunu. Ia e latu mo e fiso soani ia ono lako e te manau si tupi. Ia na tātou whaasoa matala no o nei vaenga fo ilea tātou te ngā lulue whaatasi ai lo tātou tunu. Ia ona o lea wa anga i atu ia Samoa i le whaamanatuina ia o le tātou mālotu to tasi. Ia, nei vaenga nā mo le tātou tuto tasi ia mai tauina ma wa ai atu le ko le ninga a le telo sa ia fautasi o lo whapeona ko le ni ma mai tauina le mātango fia fo i le wa ai atu ia i le telo o waa ia masa fo i o fio anga o lo whapeona sa uni e tausinio ia awala wa foi ia fa anga melitai talo si le lo foletua ia o tu ia ile aso fata uina tuunga ia lo fa peona malu losi uma le ava ia maua uma ia e santas ia le malos ia male loto fina ia awala va le fata uina o le fa moi o le saunoanga le fionga ia ke lona uta ua le mātou pokalame nei ma le mātou fo i media nei kunselani. Whailoa i le fionga mata mai tauina fo i lunga penga ta whailangi le saunoanga le fionga i ampauli Ivan, le sunga le di kapteni o le sa o le tamoli. Ia malana fo ia whaamtalanga o lo whapeona tu ina mai le autostala. Ia whapeona ta ofi maupea lu tātu nu. Ia ile whaonga ina o foe la au. Ia e meise fo i o tātou fautasi o lo whapeona fausia lo papa. Ia po la au Samoa. Ia te au lava ia malau fo i wama ai malau mai tau. Ia ile tūlanga i pi o nanga i mai ia nei fo i tahalu tālu fau. Ia male poto whaona pōnei. Ia man tātou waba ai ia sao nisi o fianga. Ia meise lava ia le motu i sa. Tutu ila mamanu o te loa ia o le telo sa ni o fau sanga fau ia ai pe o tātou i Samoa i polo masawa ia pe o le alama o tau sisi lama tātou i fau sanga tuai tele i loa ia i nisio sa fau ia nisio a fioanga pe o le a fioanga pia fau ele natu sa ia lau mai tau le telo sa ia te wawai pe o le sa le tolo ta mauli ia e mese fo le sa le telefoni o vai no ia ma le fietau i wasal lo pe la o fautasi ia leu te mai tau ina ma ba ai tia yo lo la to fa nga ina pe ma fa ta wa ia fa usanga ia e pe yo na nga i mai lo ta tu no ia so wal ia ma fa pela le sa no nga le fionga i le kapteni ta ua pe lo ta tu tau si pe ia o na ia tātou mesina pio na whataua mai ia ma whapeona whaongai na tātou mātua ia so wal whataua pia whaila au ia e miso whausanga tuai e pio na iai ia le telo sai i polo masawa ia te ua ia se tūlanga mātangofia se tūlanga mānaia pia mai tauina foi ia ne whatu mawina pia o tātou tū manga masani ia i tausanga watea ina ia whapeau na wa ai e pia ma ia le ngata o tupulanga lalwawa ia au te lo nisi o vaenga mātango fie fo ile nei pa anga maturisi fo ile mlanga tu fafu nato mai tau nai ia tu langa i pia na whaonga ina e tātou mātua ia so watu ia e tāua e tāua ia tia ia le saunoanga o te wawa ia tu i comment fo ia nisi o au le tātou tunu, le ia leo whai mai ia le whionga le di kapiteni. E tā o fi ia fwoi spune a ua whao ngaina. Le ia o le whao le, e tu so le saunoanga la mai ia le whionga le di kapiteni o le tolo tamau. Ia ua ni ngata ia le whao ngaina o fwoi la au. Ia whao ngā pea i le lumana. Io anisi fuafuanga ia ma tuunga fwoi i le lumana.
ia whaongaina pea ma whataua pea ia le tūlanga I pio nā ngai mai ai ia lo tātou tunu I aso wale. O te loa I toa tele Samoa, toa tele o le tātou tunu o lo alala ma papa au I so se maenga o le lalolani. Ia o lo o iei le fuafuanga I malanga tu mo Samoa. Ia wala wale whailonga ina o le tātou malo tutotas. Faisi o te maitau ina pe e fōlinga mai fo ilea tolu aso. Lea ua whapea ona atofaina le tātou komiti o lo ngafa ma le tupena ina o le tātou tutotas o le a whapea ona whaatino ina ai ia le whamoimoi. Ia u te loa ua matua sikuea lava. Ia le ilatou fo ileo lo whapea ona fuafua malanga. Ia awala wal whailonga ina o le tātou tutotas. O le amole wanoa e awina mai ia tātou Paul Kalame ia matamu whai fo e live mai ia nisi fo I o tātou fuafuanga ma whawhiwhianga ia ma Paul Kalame o le sisinga fua. Ia pe atu sa malfina ngalo le tu au dia atu iai. Ia ma wha taunu I Samoa. Ia ma whapea ona tamu whai tu ina mai. Ia wala fo ile mai mo ale tātou tunu olo ala lama papa. Ia I tawhai fia o le tātou o le lorolangi. O leo te maitauina pe lunga o penga tawhailangi. Mau se taitalinga. O se taitalinga I le whaafonga alo tātou tunu. Ia e mai se lava ia nei e tātou o mapaanga. I lātou o lo whapea o na lango sua. Ia maawe fo I le lātou lango mapi ia mai le sao le fionga le lipale mia. Ma le whainga malo. I le nei vai tau le tau ma whainga o le tātou tunu. Mai tau ina pēr ma whaava ai tu fo I le ilunga o penga tawhailangi. Ia e mise fo I le tūlanga. Ia I le moe pēr o le ti apolo. O whaava ai tu fo I le tūlanga. I pi fo I le wa tau ana. Ma tau ma whai ia nisi fo I o le au lango le vaenga whaupai. Po le tuangai. Ia malatu ta ua ia mapifo I lea ua tau mawhai ina I whaatino loa ia tūlanga pe o nei ei ana matau o le tātou o le vaenga whaupai le fionga le li pālimia ma le kāpeneta. Ia maise fo I o le latu ana matau pe ona fafola I le tātou tunu. O te loa ia ua se taitalinga. Ia I le whaafonga nei o tātou. Mise lava nei o tātou mātua fo I leo I lātou o lo whapea ona mai mō pai pia o lātou lea ngā luenga I whai taimi uma maso uma mata I TV. Ia mise fo I whaalongolongo I litio. Alatua I nei Paul Kalame I lātou ia o lo whapea ona whaaleanga ina pea le tātou whai ngā malo ma le tūla I mai o le whenga le lipāle mia. Ia ma o le ngangana lava leo lo mai tauina ma mai atu fo I lea ia te lato. O ua pepelo ia le fionga le li mia ua pepelo ia le fast. Ua le tau sisi ia le vaenga whai o le fast ia lato tau tinonga. O le mea o le mea fo I lea matua e langona I lava leo fo le loto. Ona o lea whatu atau mata le. O le mea moni lava. Tausanga mua tausanga lua. Masalo pe whatu atau mawhai ona whaatino ni au nanga. Ia mawhata titia ia ni fōfuanga ma Paul Kalame whainga malo. Ile tausanga longa tolu, longa whalo na lima. Ile taimil nei, o leo lo whaapeo na tau o lo tau mata ma tau whaatu langa le Paul Kalame. Ma fōfuanga le whainga malo, ona o le whatu pale mai. O le mele mai tau ina pēr I lātou fo I leo lo o au le fili ma le te apolo lo lātou tau ma whai e whaaleanga le tūla I mai le whenga le li pāle mia. Ia e mese fo le kāpeneta ma le whainga malo filia le tātou tano. Mo pi o lātou tau anau mai ina I whaatino lo. o le tūlanga fo I lea e o fo I le mafau fau fo I ia ona o le
o tātou tangata i lātou fo i leo lo whapeona tāli tonu i ai. Ia i upula lafo fo i ma tau mawhainga fo i anei tangata. Wae e ale tali tonunga male mai tau fo i lea e tase ase comment fo i lea ase tangata ale au te te ia. Ia no tawa ai tu role i le lango fo i lea i lātou lo whapeona ona whai mawhiringi o le li pārimia. Ia le sau o le sau fo i lea le lango male tau whaalea. Ia ai ole tu alalo male tau longo. Ia i le tātou fo i au tāpua, au lango. Ia mai lātou lo whapeo na pipia mai i le sao le tātou whainga malo ina ia lava pēr le tō vai. Mau le tō vai ma lava pēr le tātou ono sai. Ia ma ia tātou awane i tātou whatawina. Ia ole te lole upo whaingo whiena e tau ona tu inatu. Awa tātou te whatawina. Ia ole tala listo ina. Pe ole tala listo ina wapea. Awane i whatawina le vale nei te ua lua i vale. Ia ole pe ole tūlanga nai awane i mai mawina lo te me te whaitawina. Ai tu lua i tūlanga whapena. La tu fo ile to falang wa ole tūlanga na melea o la ule na vaenga leo lo fai ia ma o te mai tawina lo ni i la to fo ile a le tua ngai mani la to post fo ile te vai tu longo le Facebook ia o la me fai o te tanu o te tango poloka o le vaenga fai ngo fie la vole na sa mo mese la vole tanto o longo ia e sepe mai oi ave ese mai oe fo ilea maile ia maile faleanga ina i fo lo waso ma lo ma fo o lo al ese mai poloka mai tawina ia ni fasoa ia po o la fonga i la tone pawal me tulanga te apa ia na o mia o poloka ia ona saunga le muale oi fatalo fatu ni so le tantu tunu le wa fatalo fa mai lungo le tato YouTube channel sunga ya Sefo Nicolau malole se fo mnuia e la fionga ia me se fo io le so ya le pena nasa ia le lo mafuta mai lungo le tato YouTube channel pe ni na sua ia me se fo io tais vasilianga paulo malole se fo mnuia uso fa aftai ia mal to tele ni se lo fa pena mai lungo le tato fa so ia o le tūlanga lana sa moa ele tunu pele. Awane i o tātou tau mawhai po i lea e whaatau. Ia ma pe tātou te whaatau matatau i ante lantou. Pau wale vaenga e mawhai o na whaasauina mai oe mai le loto ita ma le fiatau i masui ante lantou. Nana o mia le poloka ia saonga le mulo wasu. Ia nei ma fai fia leo ngā luengo leso. Ia au noa malite apolo fo ilea e tau ma fai fo ilea e whaaseselo ma fau. Ia ma fai fia ngā luengo. Ia au le tūlanga na o se vaenga fo ilea tau ma fai longo pui li e ilo tātou tunu e mise lavani tātou woma paanga i lantou lo whapeo na lango sua i li tātou le fiangtula i me le fianga le li pārimia. Ia o vaenga na e mwhai o na whasauina mei oi, ia e mise lava ia nei tātou woma paanga. O te loele ele o pose lilo, te lo wato o te le lam fo inisio le tātou tunu, mai tawina pe ona va ia toi fo i lungo penga tawhailang. Ia le fontanga le fionga i le pārimia ma le mamalo le kāpeneta. Ia e mise lava fo i o le uni lako pia le tātou tunu. O te le iloa ia te po le alau sila malau mai moa. Ia i le tūlanga fo i le pe ona whatanu ina i le fontanga i le aso, vai aso utuna. Matango fia mana ia le vaenga le whionga le li pārimia, ia e misi fo lana tu alalo,
ma le fa'amalamalamaina o vaega fo'i lea auā le nofo o silafia le gata o le tatutunu le mamalu i latou o loo fa'apea ona lagolago i le au o le tatutunu ia a o nisi o vaega fo'i lea auā le penefiti o le lakapi Samoa manaia ia o le saunoaga le afioga le li'palemia ae maise fo'i o tima'iga ma upu fa'amalosi sa fa'apea ona tu'uina atu i le mamalu o le laulau ma le ofisa o le ofisa ulu o le tatu lakapi Samoa ia matagofia mai mo le tuai fo'i fa'amalo ma le fa'atatai lo afioga le li'palemia ia e mese fo'i kapeneta ia pe loa tele tuatono'a ma tulaga fo'i fe'au magaluega ia pe ona vala'uina ai fo'i o tou tonu le tatou faiga malo ia a ua maua lava le avanoa le mafai ona soala upule ia matau fai e fofoala mea le tulaga o lo'i ai le tatou lakapi tonu le tatou tunu ia mai tauina ese le manaia ma le tō whātatala fo'i le fionga le li'palemia e pei ona tu'uina atu i le ofisa i latou o lo fa'apea ona tau aveina ia le lakapi lo tatou tunu e le'i alo lava ia le saunoaga le afioga le li'palemia e le gata fo'i lea le manaia o le tulaga na momoli ai le fe'au faigofie na ofa i loto fo'i magaga ma fa'amoemoe o le iuni lakapi ma i latou o lo fa'apea ona pulea le tatou iuni lakapi ia a o tulaga fo'i e pei ona fa'amalamalamaina ai nisi o vaega tāua ia e pei ona tau mawhai ai le tatou whainga malo ia auā lava le penefiti o alo ma whanau o siu tatou tonu ia tia ulawa fo'i ia mana ia fo'i ditali e le fionga ia na mula ulu ia mo le sunga fo'i le fionga le teifono le a pei ona mai tauina pei o le fionga i le tofa ia na mula ulu le o tofia e ve ma teifono o le tuta ua ia tia ulawa ia o lea ua na mai tauina le aso lea o lea ua tapa ia le finagalo le afioga ia na mulau ulu ia e maise fo'i o le komiti i latou o lo fa'apea ona avea ma fa'aululuga ia o le lakapi Samoa o lea o le a fa'ase'e tuagalu tailo iai Samoa ma lau fa'afofoga mai a o la'u na maitau i le folasaga ia ma le tali faitau fo'i le afioga ia na mulau ulu ia e manino ai la'u fa'alogo pe foliga fo'i lea i le maitau ia ua o le saunoaga le afioga le li'palemia ina ia mafai ona fa'ase'i tuagalu ia i latou o lo fa'apea ona iai polokiki ia ma i latou fo'i lea o lo avea mafai pule ia ma tulaga o lo iai tonu o le palemene e tāua tele le vaega le pe ona taumafai ai le afioga le li'palemia ma le tatou faiga malo e ile ngangana fo'i le masani tatou le mafai ona tatou tapua'i atua selua a fa'apea o le ua tofia o e lou i tumālo e tau ape ia lou tofiga i totonu o le palemene o Samoa ia te a'u ia ua lava matoe lenā tofiga ma i leo se tofiga la'itiiti ia le tau aveina o tofiga ia le tofi faipule o lou tumālo so ia te a'u e tatau ma ona mea ia le fa'ase'i tuagalu o so se tagata lava o lo'o iai totonu ia matau ave tofi o le tumālo ia lea pei la o le mea la le sa tau mawhai atu ai le afioga le li'palemia ia e mise fo'i le kapeneta ma le whainga malo ina ia aua lava ne'i filogia le polokiki ia ma i latou o lo'o fa'apea ona tau aveina ia le tofiga i totonu o le tatou iuni lakapi ia o lea laua o te iloa le sa o le to'atele o le tatou tonu lea sa mai moa i le fonotaga lea le afioga le li'palemia ma le ia fa'apea o le kapeneta ma le iuni lakapi ia ma maitauina ai le fa'asoa le afioga ia na mulaulu ia o lea o le a talia o lea ua talia le fanoga o le faiga malo le afioga le li'palemia ina ia fa'ase'i tuagalu i latou ia ou te leiloa i
e iai vaenga fo i le pe ona mai tau ina ma va ai fo i fa so fo i nisio tamali o le tantu tunu ma nisi fo i le to tele le malo le tantu tunu ma la to fo i fa so ia ele isi tasi e va o ia fo i le lau fa so ma le mea fo i le o laite si la fia ia o inga o lo ta oto i le manuia o le au o le tantu o manu samo e Michelle laka pito no le tantu tunu ia ia te ula vai mala o mai tau mala o va mai ta o te le ia le tu la lo tato fenga malo ia ai mesela le tu langa le pe ona tali mele fionga le ia namlo o talia ia le fatala ula le fenga malo mata ngo fi manaia ia mai momole tu ai foi fa malo mal fa tai le fionga ia namlo ulu ia ma le te loa pe le fionga ia namlo ulu ia mi se le fionga ia fui mono ta fu ia manisi fo yo lanto lo fa peona nisi o li fai puli o lo fa peona ye tonu le fa se to anga ia a le lo ta lia te lo le te mo se si fa poponga ia manisi fo i tu langa tonu motu ia pe mai ia le si fontanga o luma le tanto le fionga le pali mi masalo ia po le mai io le fa manatuino le tutto tasio le tanto tunu ia le ama wai se isi to ia uli linga ia ma se isi vaenga wata oto ia le sa ilinga to fa fo i mal fautanga ia le fionga li te fono ia male mamalu le lau e ila nisi fo ia o lato fa dia o lato langona ia ma fa ali fo i o lato fo i tao ia ma fa pel lato manatu e mawhaite ele board le ele terminate ona tau ave ia le uni laka pia le tantu tunu ole o whaadinga langona na nisi o le tantu tunu ia mai lato fo i o le au whaito wha ia mai lato lo fa fia fo i lea ia e wha so lato fina ngalo malangona i lungo penga tawa ilang ia ma fa pe mai nisi o le to tele o samo nisi o la to mai to wina ma va ai tu mata ia fo ile tu la ngolo ile ni mata e ma fai te le port ila to le o to fiel termini ona tau ave ia le awale tunu o le mela fo ile e fai isa o fa so ma ta va to e fo isa o ia pam talanga le fiel nei ia ona o te lope a fai te mai tawina e sa lilo i lo manatu o lo o ia se fete na inga i tu tono le lakapi e tono le uni lakapi ia ai peita io pe ona va ai mai tawina i le pontanga le ia o le pe na va ai tu ia peisa fo i lea sa mata sa ile tu la vola wote ele ulunga ia ile to fa fo ia nam lo ulusan ia e mi se fo le fionga ia mata feo church latu ia o ilanto ia pe o lo ia to finga i tu tono le tanto lakapi ia ona o fa pele ai ele sa olea ele sa ole manatu e mawhai i lanto lo fa pe ona tofia ona tau avele yu ia te au lava ia mala o mai tau mala wa ai o le saunga le mu male le lei male anga i lumo le au le antono o le talia o fautuanga i pe ona tu inatu e le tanto whainga malo o leo lo i aima o lo iai le fete na inga i tonu i lanto o lo fa peona iai le pulenga le au ia manisi o le uni lakapi ia e te taula ia ona talia le fautuanga pe ona tu inatu i le fionga di pari mia ma le whainga malo e fase tuanga tau ave o lantu tofi pai puli ia ma nga i tau mo whaila tina ina o nei o lantu tu malo
ia wa o le ua whaopopo le lātou ngā luenga. E le ngata o le tau a veina o to fiu tu malo. Ia awa iei to telefo iniso vaipuli. Ia le ua whaopopo ti ei mali tōlanga leo le avea ma te fono o fono whaavai. E titi la le lātou ngā luenga o lo whai. Ia ma whaatino i tono le tātou tunu. Ia ato e whaopopo tula iei male tau a venga o le tātou au. Ia o se tūlanga fo i lea e whailonga fesili, po o whea tonu lawa, le mea o loo ave i eiri wha mamafa. Ia malana wha mua, i le tau ave ina o na tiute, ia ma whaiwa fo i peo na wala uinai. Ia tālu sia i le lofo le tua. Ia mai ane ia le tūlanga i pei o na iai ia le soalau pulenga o lo whatinu. Ia ua mawhai o nā toi maua ia se laulau a whanofo. Ia tūla i mai e tau ave ia le au o le tātou tunu. Mao le me moni lava ia. Ia ua le mai tau ina ia ele alo lava le whiunga le li pāle mia ma le kāpeneta ma le whainga malo. I le momolingo le lātou mau ma le au e pei o na tu ina atu i le i lātou o lo whapeon tau ave ina le laka pili taimini. Ina ia whaase e tuangar. Tupu lewa noa, to tele nisi o le. Nai to tele tamali, tupu ma tamali o le tātou tunu. I la tau fo ia sa tau tua, ia maavea maawe fua o sa moa e ala i tau tuaina o le tātou au. Ia te loa wo o fo i la tau taimi, wa tau o nanga i ane. Ia e fesosoani, ia matau mawhai e tau ave ia le ngō le tātou tunu e ala le tātou manu Samoa. Ia miso le tātou iuni la kapi. Ia, o nei vaenga lana. O nei tūlanga na, ma nei vaenga fo i lea ia tātou tatanu. E mwhai fo ia awha pia o nei e fia wha soa so manatu. Mwhai o nei komenta mai lalo le tātou lai. Ia ma wha ailoa mai so fino ngana. Ia po fia tonu lavolo ta oto ia ilo fina ngalo le tūlanga le pi o nei iei. Wa o le mele wa umana wha iloa le fionga le li pāle mia. E le mawhai, ole popo lenga leo lo iai le whainga malo. Ia e meise lava le fionga le li pāle mia. Ia le tūla i mai wai te le ia le e whaisi te leo le tupe. Ia ma le sosoani fo i pe o na ma au iai le atunu. Ia le nei fo atunu o se talia. Ole popo lenga la leo lo iai le fionga le li pāle mia. Ia ina ia ne i whaale tonu. Ole ia ne i whaale tonu ia le whasosoina o se leni nei. Ia ma le tūlanga i peo na wa le peo mai tauina ia mai le i le telo tau sanga wal. Ia peo e fōlinga mai o leo o ia yani vai ngolo whapeo na whanef. Ia ole isi nā tunga lunga. Ia male nau ta inga fo ilea ina ia nga ia tupea ma tupu pea le fisosoani le wa ale leile le whasosoina o te leni nei. Ia ele ale muta le fisosoani atua malo i fafu. Ia mo le au le tātou tunu. Ia walisi vaenga na le sata ua le whiunga le pāle mia. Ai se ame o le oi Australia o sa o le lakapi. Ia ale pe ua ui atu i le whainga malo. Ia matau mawhai roa le, o lea laua pia fōlinga mai, o lea ua amo le whiunga le pāle mia. Le ka peneta ma le whainga malo tula i mei nei. Ia le mamafo le venga. A wha le tonu la le whasosoina o se leni. E pa u ia le mamafa ma le ururo la. Ia le whiunga le pāle mia. Ia ma avea i loa. Ia ma stūlanga fo i lea. E le toi manatu tuai. Ia malo te telo la langi lo whapeo no fo inatu ia pesosoani mo se o tātou tunu tau mwhai. Ia, tā lusia le rofo le tua. Ia toi maua e se tonu. Ia ma whapeo na toi whonoa ele whiunga le ni pāle mia ma le kāpeneta ma le tātou osos. Tātou iuni laka pi. Ia ua maua se tāla e whawhiwhi nai tātou. Ia ma nga ia iluma le laka pia le tātou tunu. Whai asi pa uma o lalo le tātou manu Samoa.
ua matua pa uma o lalo alo tātou au. E o le tātou fitu fo i lea sa ia o le tātou te to fitu peisa le tātou le popole tele ai. Tātou le popole fo i lea ta alo mausi tā lia. Ia pe paua au fo i lea sa popole i tātou pe pe ngau fiki ia mani usila. Ia o le melo e wo ai au fo i lea pe i fata ala kapil vai a solente. o manu malo tātou au te tau fitu ia pēnā fo i manu tātou manu Samoa. Ia o le watau su e ni awa no le tātou manu Samoa. Ia i le World Cup. Ia e tātou tau fitu talo. Tātou talo ma ia ina ia sao mauli wha mo le in lakapi. Ale tātou tunu. Ia ina ia ai le isi taimi o le lātou fontanga muli. Ia awa maua se tala fo i lea e whaafie i nai tātou. Ia. Ono fautasi lea ua whaamoe mo le tātou sisinga fua. Vai aso nei masalo peia, vai aso nei lea ua whaangasolo ai ia lea le a whaangasolo ai so nga sempini o le tātou li kikirukiti e tamaitai ia ma li a fa pe o le te ma ua le ia nisio le fa anga so longa o le lakapi o le liki kirikiti e ma fa yo nei comment mai lalo le tatu lai pe fa pe te silafia o le vai so le nei o lo fa ta no e so nga sampini ona tam fa ile o lo tam fa ia tu lava le tatu pokala me mo se mo mai sa mo ia tu langa foi de fai unga ia ta longa o le tatu so nga sampini ia o tātou au kiukite tamaita ia ma awali. O leo te maitawina pei lava o le vaiaso le nei. Ia e whaanga solo ai. Tālo sia e maua ni ta alonga fo i lea le vaiaso fau. Vaiaso tonu lava lea e whaanga solo i le fu. Ia e na ia taunu atu tātou pokalangi. Ia au te loe inisio tātou o mapa angolo whapeo nei i Samoa. Ia tātou mata whaatasi ai. Ia nā fwoi wha moe. Ia, o nei vaenga na, sa o manatu fwoi lea e whaasoa atu mo le tātou pokalame. Ia ile nei fwoi afi. Ia awala wa fwoi le no fosila fia e. Ia nei tātou o mapa. Ia misela wa fwoi ia nei tātou lo tātou tunu o lo lampapa au iso se vaenga o le kilope. Awani ngalo ya le tātou wama paanga o le mai aso le tātou sisingafu o le ata mawhai ia e awina mai e tātou live mai Samoa ia awala mawhoi ia lausila mai moa ia o te loa to tele la vai lātou fwoi lea e lātou te fia mai moi lunga o le YouTube channel. Ia e mawhai o nei anga i lunga te tātou YouTube channel. A whai e tele i subscribe le tātou YouTube channel wha mole. Ia o laula nā fiso swani tātou pokalamene o le Samoa whina. E mawhai o nei subscribe. Ia o taimi o malawa fo ila e lanto e tātou live on tātou whasoa. Man tātou pokalame o ko miki lawa na latu le na longo o tia o ilau telefoni. Ia ona e mai mo mai le taimi o maso se taimi e watu e le tātou live. Ia o te loa ua lewa le fief, te loa mo se wanoa tae au. Aso lulu loa. Ia ua ngai atu loa tātou pokalame i Samoa. Ia o te loa le tai me tau nua i Samoa pe apu le lofa le li lia. Ia o le tau mwhai fo i awina mai se tātou live. Ia awala wale no fosila fia le tātou tunu. O le tātou tu o ngā waa. O le atau mawhai e live mai le tātou tu o ngā waa. Ia ina ia mawhai o na wha amalia ina lau mai moa. O le tautua, o le tātou tautua, e le whapea fo i le tutongi le tātou tautua. Ai pio nei vaenga i mwhai o na ifsosoani mai e le tātou tautua. I lantou o lo whapea na mai mo e lunga o le tātou YouTube channel. Pau lava leo lau vaenga e whai o lo subscribe i le tātou YouTube channel. Ia, po o lunga fo i le tātou Facebook.
ia nganga o mia lau follow ia e maua fo iso se pokalami ma so se vaenga e mawhai o na whasoa inatu ia mo le tātou tunu mo le tolo whaanga le tātou pokalami ia te utou sa moai i le tunu pele ai misi lava ni tātou wō ma paanga i tātou lo whapeona tau muli mai le tātou whasoa sunga ia whaatonu so poanga leo lo mai mo mai nai Perth ma lo whaftai le so i le mai mo mai pe nina sua ia sunga ia ene liko tanga whaatonu Paul Filvae mangele malole se fo moni fa aftai le mafuta mai le lo mafuta mai ngai funga lei ia le alae o ta se fie lo tanto tunu Paul pamole ia pe fa pe te lo leva le fie na lava te malei fo ia malo lava le mai le mafuta mai mai mo mai tanto fa so mal tanto kala me ni vai ngale fie ia nei vaenga na Samoa le tunu pele longo pia li e lo tanto tunu ia awala vale no fosila fia ia e tanto wo ma paanga ai to moli tele atu fa malo ma fa tele la Samoa le tunu pele ia la to lango so se vaenga lo fa peon tu ina tu lungo le tanto YouTube channel ia misa fo lungo le tanto Facebook ia mai ta wina to tele la to fo ilea wa o lau like o lau like ia ma lau share o le ala nisi o vaenga fo ilea mfai ona tu ina atu ia fa page share mai like ia o lau na fe so soani ia mo le tatu pokalami ia malo se fo muia le sunga Ron ia CEO le tatu pokalami fo ilea le QFFC CA ia i le tatu maftanga o le Fast Family nei i Kunselani malo se fo muia i lau sunga CEO le lo mafuta mai me se le lau fa pe mai sunga ia Paul ua te ale lua le va viao sole ia le lau te ale lua ia le lo mafuta mai lava ia le afionga ia sunga ia Paul mai lo tantu tru ia tau no le fainga malanga i Samo pe pule alo fa le ia ulia ia maavatu ia lo tu se fo ma le ola i le vai so ia il nei le solulu ia ole ato mafai e fai mesi tātou lai ia mase i wha mai mo fo i te lo to te fai si to te lo tātou tunu fo i o leva aso fo i ele i pele i toi anga i Samoa ia a wha pia tau nuu ia le tātou pokalami Samoa ia le ato mafai e fai mesi se lai fo i lea mai Samoa ia e te mai mo atu ai fo i le la le leo se tātou tunu le ala le a utau mafai fo i lea e lai pe matai e se au ngā fo i leo le tātou whaaso mat pokalami le ana tu inatu ia mo le tātou tunu fo i lea ina ia tautua nā le la pisi la tu fo i leo lo whapeo na wha la pisi ta whaala ia maso se vaenga fo i lea i tonu o le ngā tonu i tua ia anu whanga whaitele ia o te loa lea la ta saula tātou lai vai whapete e te va ai mai mo to foi le lai matua matango fie le se tulanga fa le tono lo Samoa ia ona e comment to le tatu lai ma va tu sa fa malo i so tatu tunu ia wa o te lo fa malo le na malo fa malo si voi le e te fa malo si to ai na yo tatu tangata ia malo tatu tunu o lo fa pe ona ngalue e fa masa mo ia o la foi na so swani ia mo si o tātou tunu, wai e pio tātou sa mo fo ilea o si au wha mtalang, o si au wha malosi, o si au wha la i au, se vaenga fo ilea mawhai ona wha au sofia i moe anuanga fo ilea i nei o tātou tangata wha atino melele, ia o le whai o sau wha mtalanga mana, ia mātanga o fie, ia o te loa le a fia ia no tātou tunu, ia e wha mama wha mana ia Samoa. Ia o tātou walo atu le tātou tanga malo. Ia me sir wha manatu ina o le tātou sisi ngā fua. Tautua nā. Hawa peo leo wa o le a e malanga i Samoa. Ia tātou ia o lala mapapa au i. Nei atunu. Ia tautua nā lau na iau whala au. I lātou o lo wha peo na ia ona tau mafa ia whala au. Le au mai suka na koko maulunga ia pole ala wa foi tu lango nga se lo
le ala wala ngase o lo e mauai ai a whaapea o nai tau mawhawhala au te nau telefo i lea e ta pena lau atu. Ia ma e nau fo i lea i manga ngai au ofu ma au si kaidea ke aro ki kaidea i Samoa. Ia e ngalo i lau pe pawhala au. O le mea tā ua lava le nā, ia mua lava tuu ia lau pe pawhala au te tonu. Tu sa lava fo i pe leo te leo maua e leo i ina whala au fo i lea o lo o tau mafa. Ai ia ave sau pepa pengkolo fo i lea ia e te tua ia i Samoa pe a whaapea ua e tau alu lau whaala fo i lea whaalongotu ma pe o kau whaangiwangiwa. Ia ingulo singa pengkolo fo inga tang whaie. Ia mauti noe ame sau pengkolo ia sau kulimi fo i lea mo le la. Ia nisi o vaenga fo i lea ia wala wale tau sia le leo lo soifo. Ia kulimi fo i lea pui mei oe mai le namu. Nei vaenga wha manatu otu le tātu pokalami. Wau te loa le to telo le tātu tunu. Ia le ua i le wha moe malanga. Ia wala wale tātu sisinga fua. Ia ma le wha manatu ina o le tātu malo tutu. Tas manatua nei vaenga na tātu ngā lulue whatasi. Ia mo le manuia. Ia maua Samoa atoa malu tātu tunu. Ia se whailonga ina o se tutu atasi manuia. Ia tolu aso leo le a wha manatu inai. Ia manuia. Ia a mate de manuia le tātou tutu atas tātou whaaiwina le manuia. Maua lunga se li inga o le tātou mutai o le lang. Ia. Nei vaenga nā mo le no fosila fia le tātou tunu. Ia ai toi mamoli te le atu whaamalo ma whaftai. Tātou woma paanga. Ia e mese foi o ai ngalo whapeo na mai mo mai. Ia malango ina le nei pol kala me whatawa. Ona o le tele o le pisi. Fi au mga ruenga. Ia pe o leo o mautu le lea i lava. Ia ni aso fo ile mawhai ona tu ina tu ai le tātou whasoa. Ma le tātou pokalame masalo. Ia o se taimi o i luma. Ia ai te loa ai li afal ni tausanga. Ia ua mautu le lei. Ia ni aso fo ilea pe tasi pe lua le vai aso. Tau mawhai e watu se tātou whasoa. Ia awalawa le sila fia e le tātou tino. Moli te lea tua lo whaanga, tātou pokalame. Ia nei a tātou mātutua i la tau fo ilea o lo whaia ia le whaiva o le tāpo ia o tō whaiva alo whiri me le aso ma le aso e mise fo ia wa onga nei whanau ia ma lo whaftai te le lava i nei a tātou mātutua ia la ngona lava le nganga whaftai fo ilea taimi umana ma pie e tau la ngona i fo ile le mata muri e pie tate alatu fo ilea i se siopi ia ai pe whatalofa mai se tangata fo ilea ia mise lava i lato mātutua ma whatalofa ma whamalo mai ia ma i le tātou pokalami ia mai mole tua i lava whamalo ma whatai i lato ma lava o lo whapea ia o le telo taimi e le whapea fo i leo se mata ese e le ai a whapea lava o leite sila fia ia le tātou pokalami ia whai lava na whamalo ia whatalofa ia wailanga e le sila e le ilo o mali tātou pokalame ia tātou woma paanga. Ia e awha pe te wa ai le tātou pokalame se mea. Ia lautou au ona. Awha mole awa te tongia. Ia e tā sau tā lulu lima mwhatalofa. Ia mta wha masani atiri. Ia manuia tele malo longo le neitai le neipo i lautou o lo whapeo na sauni malo longa. Ia ile nei taimerpo ia ma ia tele familia le tua i malo longo nei fiafi ia a fa pe o nale e usu i au mga luenga ia familia le tua fianga i fi au mga luenga tantu filo i se taimi i luma mai lauto ona le nei matarita se tantu pokalamo le tau longo longo ma le tau tua le sa mo finau to fa saifua